Et salut à tous les collectionneurs, aujourd'hui une petite vidéo où on va custom cette 56 Ford. On va faire un petit wheel swap dessus, changer les roues pour des roues comme ça ici. Je pense que ça va faire vraiment beau. C'est le rétro un petit peu. Il va pouvoir être semblable au petit véhicule qu'on a juste ici. Qu'on a fait un wheel swap dessus aussi. Avec des roues semblables, mais sur RDK. On va pouvoir le garder ici. Pour commencer ici, on va commencer par driller les rivets ici. Comme ça. Et voilà. Maintenant, on peut l'enlever. Comme ça ici. On va pouvoir regarder l'intérieur. Elle a l'air vraiment cool. Comme ça. Oh. Le moteur est vraiment bien détaillé. C'est le fun que les Hot Wheels fassent des modèles détaillés comme ça. C'est vraiment cool. Ça nous permet d'avoir des beaux die-cast pour pas trop cher. Maintenant, on peut essayer d'installer les roues sans les visser. Simplement les mettre ici pour avoir un aperçu. Comme ça ici. Ça devrait ressembler à quelque chose comme ça ici. Ça devrait être quand même bien. Maintenant, on va essayer d'enlever les anciennes roues pour pouvoir installer une nouvelle. Comme ça, et voilà. Surtout utiliser une petite pince comme ça au bout pointu. Simplement rentrer et pousser, ça s'enlève super bien. Ça brise pas les autres morceaux. Comme ça. Ensuite, on va pouvoir mettre celle-là. Je crois que ça rentre pas parfaitement. Je vais essayer d'observer. Non. Il va falloir couper un petit peu comme ça ici. L'intérieur, enlever les petits morceaux. Comme ça. Ça devrait rentrer parfaitement ensuite. Toujours faire attention avec un X-Acto pour pas vous couper. Et voilà. Ça devrait être bien comme ça. Super, ça devrait être parfait comme ça ici. Peut-être un petit peu ici. Parfait, comme ça on fait la même chose à l'arrière. Et voilà, comme ça. Ça devrait être quand même bien comme ça. Bon, ici, il va falloir enlever un petit peu de matière comme ça. Simplement prendre le papier sablé et sabler comme ça, puisque les roues sont trop larges. Et voilà, comme ça ici. Les deux extrémités ont été sablées. Maintenant, les roues peuvent être installées et tournent très bien. Comme ça. Ensuite, les roues d'en avant. Et maintenant, il ne reste plus qu'à réassembler le tout. Et voilà, et voilà. Et voilà, comme ça ici. Les roues peuvent tourner ici. Et les roues ici peuvent tourner aussi. Comme ça. Maintenant, ça peut avoir un look similaire à celui-là ici. Et voilà pour le custom d'aujourd'hui. N'oubliez pas de liker et de vous abonner. Merci et à la prochaine!